Rimeikapta khamataiya paobing. 43 Phungyar AC BJP intending candidate Hopingson A Shimray awui official election campaign haophok haira. Ngarumphung khali Indigenous Park, Garden kala Homestay semkhavai Foundation Stone Minister Th Biswajit Singh na shunmi haira. Kharasomli Shankar Vidyalaya School wui Sports Day khamayonli former Deputy Speaker MLA MK Prisho Shimray na maso sāda vāzangmi haira. Leikhyang thor. Aja The Tangkhul Express News Okcharphi A Chahongna pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. 43 Phungyar AC BJP intending candidate Hopingson A Shimray na awui official election campaign haophok haira. Awui campaign hi Aya S Laho Leingangjingwui eina haophok kahaina. Saikorawui haksang reisang khavai, saikorawui shitkasang eina saikorawui hotkhanā zanglaga, khokha sāda ot kasā atamna, kala BJP party hi anti-Christian maningmana kaji hila Hopingson A Shimray na hānga. Campaign sāda kakazip chili sharuk kakhui Phungyarnao K Visan na khokha kasāwui kankhana maramli hāngsang, kala Yesomnao Jamison kaho akhana reikasang khuirā khavai shongza haokaphok darkar kasā maramli hāngsanga. Kazip chili S Lahowui khararnaobing, shanao kala yaron ngakhokwui kathānabing kala S Laho Leingangjingwui richumnaobingna vāzanga. Hopingson A Shimray wui tour chi 43 Phungyar AC Thoubal vak khung maga kadali vāpaira jiya. Hopingson A Shimray na sponsor sāmida tour chili PMJAY kala Chief Minister ki Haksel ki Tengpangwui vang health card registration la khalem eina sāmira da hānga. Ngarumphung khali Indigenous Park, Garden kala Homestay semkhavai Foundation Stone Minister Th Biswajit Singh na shunmi haira. Indigenous Park, Garden kala Homestay chi Indi Hills Private Limited na semkaki kaji kasāna. Rani chili Ngarumphungwui headman Shangrei Jajo na khayao sāda vāzanglaga, kala social worker Ashang Kasar na function president sāmiya. Mayophung, Muirei, New Canaan wui headman bingla vāzanga. Chadong New Site Church kala Ngarumphung Church wui pastor anila vāzang, kala MBC Youth and Education Secretary Reverend Raimi Rimai na land dedication otsin singkamiya. Section ngatateidawui dignitaries bingla vāzanglaga rani chili mi shāmati kada vāzanga jiya. Kharasomli Shankar Vidyalaya School wui Sports Day khamayonli former Deputy Speaker MLA MK Prisho Shimray na maso sāda vāzangmi haira. Healthy mind, healthy body kaji hi MK Prisho Shimray na hāngda, katamnaobingna annual sports li sharuk khuida khangareoli themkasang mang maningla aworlila mataisanglu kaji kazumsanga. Kachichāwui ramli wortam khalei hi kankhana akhana kaji hi hāngda, rākhara atamli Shankar Vidyalaya School na wortamwui aman kasak khangkakāli mangā khuilākra kaji hi MK Prisho na kasatsanga. Shankar Vidyalaya School li ngachonmi kapai ngachonmira kajila MK Prisho na hānga. Worshim chiwui principal kala chishutmebingli sokhangai kakatom phongshokda, wortam hina khangachei khuirāshapa kaji hi kazip chiwui katamnaobingli MK Prisho Shimray na hāngsanga. Kamjong District Hupvawui ngareo ngahān sāda khare Kanjuithei District League aya haophok haira. Kanjuithei ngareo ngahān chi Kamjong District Football Association na rungmida Kamjong High School ground li sāda lei. Ngahān chi rākhara tarik 30 thang kupsangra. Kamjong District League chili ADC member sākasā Ramshang Kabutang na maso sāda philan khangkāmiya. Kamjong District League haophok kahai chi sports kahahakbingwui thāda host ngavālaga kasā maningthu, kala association wui vangla hina khare pheikar sāhaokada athumli saikora horsang jaokahai masāla akhawui masākashap chila akhana sāmingaroklaga zatvāsa da Kamjong District Football Association wui President Themso Shimray na hāngsanga. Yaruili ringphā khangasakwui akai akha sāda haokaphok ranyeli local artist Mayami Ishidang na laa rāsāmiya. Rani chili HAC Chairman MLA Leishiyo Keishing rāzangkida leisāya, kha masākapai leihaoda awui mahut Ramshang Kabudangna rākhangarum kasāna. Hikathā association kasem hina shokrada khalei khanuithotwui vang nganingkhui khavai langmeida, khanuithot ngareo ngahānli ningkasangbingli semkā khavai khamathā ringkaphā apong akhana da Kabudangna hāngsanga. Kamjong District Football Association wui General Secretary Viso Shimrayna rāzang kahaiya team bing chili tuingashit khuimida maso Ramshang Kabudangna District League chi kick off sāmiya. Kamjong District League wui khare match sāda Phungyar Football Club eina Thoyee Football Club anishi team na ngareophoka. Startup Manipur Conclave 2021 aja honthang sāhaira. State Planning Department na makhokmida City Convention Centre, Palace Compound li kasā conclave chili Chief Minister N Biren Singh na hāngda, Startup Manipur scheme hina lupā crore 114 lāngda beneficiary bingli mihaira chi. Startup Manipur scheme wui vang beneficiaries 5,995li shortlist sāhaira. Chiwui ngachaili beneficiaries 5,272li lupā eina khangachon mihaira chi. Startup scheme hi Prime Minister Narendra Modi na 2015 kum haophokmi kahaina, kha Manipur li 2018 kum haophok khamina. Startup categories ngatateida Revenue Idea kala Entrepreneurs Support Scheme, ESS hibingwui azingli khamina. Scheme hiwui vang loan khami bank bingli CM Biren na ningkashi phongkashok eina ngasoda beneficiaries bingwui loan process chi thakmei sāmilu kajila hānga. Go to Village 2.0 hi November ngaphei kachāng haophokluira, kala chili phonda Chief Minister's Health for All chila implement sāvāra da conclave chili CM Biren na hānga. Scheme hiwui sub-category ideas stage COVID economic package wui azingli lupā lakh akhawuili 30,000 subsidy beneficiaries 4,500li mira chi. Startup ecosystem kharā hi eina youth bingna langphei khavai ot phākasāwui eina langphei khavai apong semkakhui hi theilaga ringphālāka da CM na phongshoka. Aja honthang Sunday mathang Naharolgi Thoudangwui Thoubal correspondent Elangbam Rameshwarli attack kasā otshotli Ukhrul District Working Journalists Association, UDWJA na makhamayā phongshok haira. Pao ngayaoda khalei athishurda aja hon Sunday mathang ngathor Elangbam Rameshwarli Heirok Block Congress wui mi kaikhana awui shimli rālaga shimkhurwui mangāli shaomi kahaina chi. Otshot chi freedom of expression li attack kasā eina ngaraichai kaji hāngda yangsangranbingna maram hi kakadung eina yangsangmida khayonabingli puk sālaga sākharan thakta sāmilu da Ukhrul District Working Journalists Association na pohaira. Paomeli chithāda kasā chi All Manipur Working Journalists Union kala Editors Guild Manipur nala makhamayā phongshoka. Pao khami kala kaphongli mamayākhangai ningyāng makhaung khalei tharan paomibingli direct action kakhui hi makasāmilu kaji hi paomibingwui longbing china poda pao kaphongli khikha mamayākhangai leila editor bingli ngasanlaga kaphā eina ngazekkhuilu kaji hi Journalist Association china kasak eina hāngsanga. Elangbam Rameshwarwui shimkhurna kachot kachāng kakhanang phungda khalei chili UDWJA na ngarumda lei kaji hi hāngda association china moral support mida lei da phongshok haira. Rameshwar hi Thoubal District Journalists Union wui Vice President la sāda khaleina. Otshot chili Thoubal District Working Journalists Union, Thoubal District Newspaper Hawker Association, kala Heirok AC wui MLA Thokchom Radheshyam nala makhamayā phongshok haira. Otshot chili kazang mibing saikorali puk masāranglakha eina tangda Heirok Block Congress wui pao akhala maphongmimara da Thoubal District Working Journalists Union na tāhaira. Central Sorkar Finance Ministry na Manipur wui vang Special Court akha semmihaira. Manipur High Court wui Chief Justice li ngasanlaga Central Board of Direct Taxes na Imphal East Chief Judicial Magistrate hi Income Tax Act 1961 kala Black Money, Undisclosed Foreign Income and Assets and Imposition of Tax Act 2015 wui vang Special Court sāda haimi kahaina. Shillong eina Dibrugarh ngarui khavai direct flight zatphok haira. Centre wui Regional Connectivity Scheme Ude Desh Ka Aam Nagrik, RCS UDAN wui azingli haophokmida Civil Aviation wui Union Minister Jyotiraditya Scindia na flight shongfa chi aya flag off sāmihaira. 2014 kum North East li airport tharuk mang leikasā chi ara 15 leihaira da Scindia na hānga. Zingkum shiniwui alungli haklāk kahai ningrin ungshung haira kha hi haokaphokna North East ngaleiwui interstate kala intrastate connectivity mathāsangmi khavai ningkachāng eina sāda lei kaji hi Minister china hānga. Flight connectivity mathākasang mang maningla infrastructure capabilities, helicopter services zangda mathāsangmi khavai sorkarna sāda lei kaji Scindia na hānga. North East li helicopter wui service mathāda leikhavai helicopter policy la semhaira kaji hi hāngda, ngalei hiwui apam saikorawui eina North East li yaothuirā ngasakngaiya kaji Civil Aviation Minister china hānga. Ukhrul eina Imphal ngarui khavai bus kala zonal taxi bharawui aman kathar Tangkhul Naga Longna tāmi kahai chi bus kala taxi mashurthura kaji pao samphangda lei. TNL na tāmi kahai aman kathar bus li lupā 209 kala Winger taxi li lupā 250 hi ayāwui eina zatnā phokra da tākahaina. Kha rate mikahai aman athishurda mazatda leimana da hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi khani samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui khani chi zangda thingkha 843 kashung haira jiya. Arishang eina COVID Care Center li ngahākasā mi shinili aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 39 leida lei da TSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccine kapkahai mi mashing 35,139 kahaira. Chiwui ngachaili 91,888na first dose kapkahaina, kala 13,251na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44wui alungli khalei mi mashing 16,699na kaphaira. Zingkum 45 eina 59wui alungli khalei mashing 6,018na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 40,389na COVID ari chi kapkhuihaira da hānga. Latluida khamataiya paobing. 43 Phungyar AC BJP intending candidate Hopingson A Shimray awui official election campaign haophokhaira. Ngarumphung khali Indigenous Park, Garden kala Homestay semkhavai Foundation Stone Minister Th Biswajit Singh na shunmihaira. Kharasomli Shankar Vidyalaya School wui Sports Day khamayonli former Deputy Speaker MLA MK Prisho Shimray na maso sāda vāzangmihaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.